Halò a h-uile duine, 's mise Linda, 's tha mise gus an stòiridh a tha seo a leughadh dhuibh an-diugh. Iomagan Eachainn mun Ghaoith. Tha fios againn uile dè th' anns a' ghaoth, ach a bheil fios agaibh dè th' ann an iomagan, no a bhith a' faireachdainn iomagaineach? Uill, ma tha rudeigin a' cur dragh ort, no ma tha beagan de dh'eagal ort, 's dòcha gum bi thu a' faireachdainn iomagaineach, no gum bi iomagan ort. Seo Eachann. Nach fhaigh sinn a-mach carson a tha esan a' faireachdainn iomagaineach ma-thà. 'S bu mhath linn taing a thoirt do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh a tha seo a leughadh dhuibh an-diugh agus a chlàradh cuideachd. 'S e balach iomagaineach a bh' ann an Eachann. Bha iomagan air mun a h-uile rud. Bha iomagan air mu stocainnean nach robh a' dol còmhla, boiteagan a dh'itheadh brògan, briosgaidean a bha ro chruaidh, dìneasairean a ruith air falbh, toast loisgte agus feòragan olc. Bha feòragan a' cur iomagan mòr air Eachann. Feòragan, smaoinich. Bha iomagan air mu dè thachradh nan steigeadh an zip na chòta mòr. Thachair seo aon turas. Mar sin, cha chleachdadh Eachann an zip uair sam bith, 's bha e an-còmhnaidh air leth faiceallach. Bha iomagan air Eachann air dè thachradh nan itheadh e banana le spotan. Mar sin, stad e a dh'ithe bananathan. Ged a b' e bananathan am biadh as fheàrr leis. Bha iomagan air Eachann mu dè thachradh nam fosgladh na baraillean aige. Dh'fhaodadh sin a bhith dha-rìribh cunnartach. Mar sin, thug Eachann na baraillean a-mach às a bhrògan. Cha b' e na bananathan spotach, no dìneasairean a ruith air falbh, no fiù 's feòragan olc an iomagan a bu mhotha a bh' air Eachann. Ach b' e a' ghaoth. Bha iomagan mòr air Eachann mun ghaoith. Seall. Latha a bha seo, choinnich Eachann ri Magaidh. Mhothaich Eachann sa bhad gun robh na baraillean aig Magaidh fosgailte. Sin nuair a bha fios aige gum feumadh esan Magaidh a chumail à fìor chunnart, air neo cò aig a tha fios dè thachradh dhi. Ach cha robh eagal air Magaidh ro rud sam bith. Dè an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt, thuirt i. Leis sin, sheall Eachann dhi an liosta aige. Nach i a tha fada. Uill, cha robh e fada gus an robh Eachann agus Magaidh nan caraidean dlùth. Uill, dh'fheumadh cuideigin coimhead às an dèidh. Bha Magaidh an-còmhnaidh a' feuchainn ri rudan cianail cunnartach a dhèanamh, mar sgiobadh no biadh Chalmain. Ach bha Eachann còmhla ri an daonnan gus sealltainn do Mhagaidh a bhith air leth faiceallach agus a' cumail bho fhìor chunnart. Dh'ionnsaich e dhi mar a choisicheadh i gus nach tuiteadh i tro na tuill. Agus mar a dh'itheadh i briosgaidean gu faiceallach le clogaid orra, agus mar a sheachnadh i boiteagan, boiteagan uabhasach a dh'itheadh a brògan. Ach cha robh Magaidh a' toirt feart dha. Dè an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt, thuirt i. Aon latha le oiteagan gaoithe, bha Magaidh ag iarraidh a dhol a-mach a chluich. Choimhead Eachann air Magaidh le shùilean mòra agus a' togail a chorrag leis a' bheath àille. Ach 's fìor thoil leamsa a' ghaoth, thuirt Magaidh. Glanaidh e an dust a-mach às mo chluasan agus tha i a' toirt air m' fhalt fàs nas fhaide. Thugainn! Dè an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt, thuirt i. Uill, arsa Eachann, ach mus d' fhuair e còrr a ràdh, bha Magaidh air ruith a-mach. Dh'fheumadh e sàbhaladh. Ach cho luath 's a chaidh Eachann a-mach, fhuair a' ghaoth grèim air a chòta mòr. Cuidich mi dhèibh e! Agus shèid uspag mòr gaoithe e a-mach às a bhrògan agus suas dhan adhar. Ò, Eachann bochd. Chaidh e suas, suas, suas. Ò, suas a' bheinn as àirde, sìos, splash dhan uisge. Ò, agus seall. Bha e fiù 's air bàta-spùinneadair air. Smaoinich, abair turas. Gus an do thog helicopter èiginn e. Ò, Eachann. Nuair a ràinig Eachann dhachaigh, chunnaic e Magaidh. A Mhagaidh dhèidh, arsa e. Thàinig mi sìos air mullach a' bheinn as àirde agus chaidh mi tron t-sneachd aig peilear deireadh mo bheatha le slaod choin. Chaidh mo shàbhaladh le muc-mhara adharcach. An uair sin bha mi air mo ghlacadh le spùinneadairean agus fhuair mi dhachaigh ann an inneal iteach draoidheach agus choimhead Magaidh. Bha e mìorbhaileach, arsa Eachann, 's tha mi ag iarraidh a dhèanamh a-rithist. Dh'èigh Eachann, thugainn, thugainn! Ò, cha robh Magaidh ro chinnteach. Ach dè mu dheidhinn am fìor chunnart? Thuirt Magaidh air an socair. Uill, thuirt Eachann, dè an rud as miosa a dh'fhaodadh tachairt? Agus dh'fhalbh iad a-mach air cuairt eile. Sin agaibh ma-thà an stòiridh againn. Bidh sinn uile a' faireachdainn iomagaineach bho àm gu àm. Gu h-àraid nuair a tha sinn a' feuchainn rudeigin ùr, ach ma tha caraid còmhla rinn, mar a bha còmhla ri Eachann, no ma tha cuideachadh againn, cha bhi sinn a' faireachdainn buileach cho iomagaineach idir. Chì mi a-màireach sibh. Tìoraidh!